Anai Jrai New Free, bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yăt lĕ. Anŭn kơ mơi lĕ tơlơi kơ lĕ abih bang bruă, brơi ană ƀôn sang Dega ta ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn, yua dah lu mơnuih. Mĕt wa, ayŏng adơi ană mơnuih bruă truh anai lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ bruă mă. Tăp năng mưč mač hĭ, ayŏng adơi mĕt wa khua mơduôn ta. Đa đa lĕ ƀing khua mơduôn ơi yă ta đưm đă ta thâo tơm pôl wa mơ̆t hŏm mă bruă. Lĕ ƀu hmâo thâo krăn ôh, bruă ƀơi ñu nao. Ñu plư ană ƀôn sang đôč. Rup thâo ƀuh, anai thâo hmâo. Tơl anŭn hiăp mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi mơdah kơ lĕ brơi abih bang ană ƀôn sang ta pơmĭn kơ lĕ. Tơdah bruă ƀu hmâo sĭt ôh, Yuan ñu ƀu huĭ kơ ta ôh. Tơdah bruă ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, Yuan ñu mơñi ta sui laih. Yua anai mơ̆ng đưm thŭn 2001, kâo mơ̆ lĕ ôh thŭn dua mơ̆ng đưm dih hlâo dih thŭn 75 dih anŭn. Rơnŭk ih ƀah mơñol lĕ tơ kâo pô, sơdai prŏng anai. Sơdai anai lĕ rơnŭk ta anai lĕ ta thâo ƀuh ôh bruă tơdang ñu ngă, kơnơ̆ng ta hmư̆ rai tlê đôč. Laih dơ̆ng rup čih tơ ñu nao văn phòng anai văn phòng dih ta thâo ƀuh lĕ. Yua kơ lĕ, yua rơnŭk ta thâo ƀuh, ta rơnŭk ta lĕ, tui ta ƀuh lĕ, ñu pơala kơ bruă. Ih ƀah mơñol, đưm đă hlâo dih ta ƀuh ră anai lĕ tui wa mơ̆t hŏm. Tơ rơnŭk ta anai ƀuh. Rơnŭk hlâo dih prăng đưm dih, rơnŭk mơi đưm dih, rơnŭk blah ngă anŭn. Ta thâo ƀuh. Hmư̆ mơ̆n hmư̆ arăng rơglê đôč. Tui ih ƀah mơñol lĕ jing kơ djai hĭ ƀơi anih Campuchia anŭn, ih khua đưm đă hlâo dih. Anŭn gơ̆ anŭn yơh ñu jao kơ wa mơ̆t hŏm kơ Ksor dơ̆ng hăng tơlơi mơla bruă hră mơar. Tui nao mŭt văn phòng anai, mŭt tơpul mă bruă anai, tơpul mă bruă dih, ta ƀuh klă. Anŭn kơ mơi yua dah lu ană ƀôn sang ta đing. Ră ruai lĕ ƀu hmâo sĭt ôh bruă. Anŭn kơ mơi brơi ih lăng. Mơi hmâo video. Mơi hmâo rup brơi ih ƀuh hơdră kơ wa mơ̆t hŏm mă bruă. Yua anŭn tơlơi mă bruă anai mĕt wa, rơnŭk ñu anŭn tơp anŭn yơh ñu tui mă. Pơ ayŏng adơi mĕt wa ta anai hiư̆m pă ta ƀuh, brơi ih ta mă bruă, brơi ta tlưn hloh kơ anŭn. Anŭn kah hăng tơlơi arăng tơm dăp mă bruă. Yua ih thâo, tơpul wa mơ̆t hŏm anai hơnai tơm čô dŏ. Pô tui ta ƀuh hơnai mă bruă pơ rơngiao anai lĕ kơnơ̆ng ta lĕ, ƀu ta ƀuh ƀơi anăp đôč yơh. Ƀing dŏ pơtlôn kơ anŭn dơ̆ng hơnai lĕ lu mơnuih. Rơnŭk wa mơ̆t hŏm ta mă bruă hơnai arăng thâo. Pô ƀơi, arăng čuăn ruah, pô ƀơi. Laih dơ̆ng wa mơ̆t hŏm rơngiă laih. Laih pô dŏ mơ̆ng kơ kơnưl lĕ pơala kơ bruă anŭn lĕ hlơi. Črang kơ abih bang ană ƀôn sang Dega tơ pơ Mi dih. Wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn kơ tơlơi hră mơar kơ lĕ, čim abih bang kơ ñu nao. Tơm gưl ñu nao. Tơm gưl ñu mơdah ră, lĕ tơm tơpul. Jing arăng thâo abih jing. Anŭn kơ mơi hmâo sa video ayŏng adơi mĕt wa, mơi brơi ih sem lăng, hơdră kơ ană tơpul wa mơ̆t hŏm anai dŏ tơ hơdip đưm dih, mă mơ̆ng thŭn 2001, kơ tơlơi ñu dŏ hyu kơ bruă. Ƀôn sang Dega ta lĕ, brơi ih lăng rup hmâo video. Yua dah lĕ ayŏng anŭn biă mă ñu mơi hmâo mơdah kơ lĕ ôh. Samơ̆ yua lu ayŏng adơi ană tring ƀôn sang Dega ta lĕ, Yuan pia thắc mắc kơ bruă hơdră wa mơ̆t hŏm lĕ mă ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, rơnŭk anai kah hmâo tơlơi dưi. Yua anŭn ih lăng, tơdah ôh hmâo ôh, hơdră mơ̆ng ñu. Hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi plơi pla ta dua truh pơ Mi, ta truh čar, dua čar dih, dua čar anai. Yua mơ̆ng tơbiă mơ̆ng ñu mơ̆n. Samơ̆ ta truh dih laih, brơi ta ih thâo krăn kơ bruă lŏn sang, ƀôn sang ta, Dega ta lĕ, bruă brơi mă bruă mbĭt djơ̆. Laih dơ̆ng anăm pơkah phung ôh, mơsĕ wa mơ̆t hŏm ñu mă bruă đưm dih ñu mă pơkah pô dih pô anai, kơnơ̆ng ñu sa đôč. Phrâo anai đôč, thâo lĕ pơkah mĕt wa. Anai mơi brơi ih sem lăng tơlơi video anai. Anai, anai ñu họp anai, črông sai bruă anai. Dear friends, Tơlơi pơhiăp ñu. I don't know about you, but about me, I'm so proud of the Radical Party. Anai lĕ ñu nao họp anih Thụy Sĩ anai mĕt wa. Central Highland and the community in the US. The names of Marco Pannella, Marco Perduca, and Marco Nino, Matteo Marcucci, and Marco Cappato is all over the Central Highlands. That is because one of our people in the US wrote a song and singing and praising these leaders for supporting us. So on a tape, and then they send back home, back to Central Highlands, so every one of them listen to. So they really know about the TRP, what they're doing for our people inside the Central Highlands of Vietnam. And also, I believe this is the reason why the Vietnamese so love the Radical Party. When our leaders, Marco Pannella, Matteo Marcucci, Marco Perduca went to Cambodia, Vietnamese government did not allow them to pass the border to go to the Vietnam and visit the Central Highlands because they love them. But as we all know, Yua anŭn mơ̆ kơmơi mơđung hăng tơlơi rup tơ ih ƀuh klă, thâo pơñen abih bang bruă hơdră, kơ tơlơi pơhiăp, kơ wa mơthôm kơ ñu mơ̆ mơdơi ôh, hlâo dih. Anŭn lĕ anai lĕ ñu nao anai lĕ, mă ñu tơlơi nao mơdah bruă anai ta ƀuh. Tui hăng ră ruai kơ tơlơi phiăn laih dơ̆ng ƀơi anih kơ Việt Nam laih truh Campuchia. Kơ tơlơi đuaĭ kơdŏp mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam lu mơnuih kơ tơlơi hrăm ar kơ ñu mơđung ñu mơdah ƀơi anih pul ƀôn gum. Yua anŭn yơh, hlâo dih lĕ rơnŭk hlâo ƀu hmâo mơsĕ Yuan yua phong phú mơsĕ anai ôh. Tơlơi video anai lĕ video jing mơ̆ng phŭn, arăng mơđung đĭ, mơdah đĭ kơ tơlơi čar arăng ƀing tưng ñu ƀă quốc tế đôč hmâo kơ tơlơi mơđung hăng tơlơi yit lĕ anai. Phrâo anai đôč ta hmâo tơlơi video kơ ta pô, kơ črang kơ kuai ta pô mơ̆n ƀă. Anŭn anai ană ƀôn sang ta lĕ dŏ đing, dŏ rŭng, lĕ dŏ bơngăt, tăp năng lĕ bruă wa mơthôm ngă ƀu ƀuh ôh tơlơi hrăm ar ană ƀôn sang ta djai đôč yơh. Tơlơi ur krao, tơlơi anai dih anai djai đôč đač ƀu hmâo bruă ôh. Tơdah ƀu hmâo bruă ôh hiư̆m pă lĕ thâo jing tăng arăng thâo kiă kriê ta lĕ. Tơdah bruă hmâo sĭt ôh hiư̆m pă ƀing pôl čar rơngiao ñu iâu Liên Hợp Quốc, Tổ chức Nhân quyền Thế giới arăng tui sem mă ayŏng adơi met wa ta mơ̆ng anih Campuchia. Đa đuaĭ pơ dlai, đa wơr bĭt, wơr dlai, tui anih Campuchia arăng tui ĕp mơ̆n, rơdêh tơk thăng mơ̆n tui ĕp met wa. Ih ƀuh yơh. Kơ mă ih kơ tŭ yua kơ ta, ta mơnuih Yuan pia Yuan đen. Lĕ tŭ kiăng kơ ta. Anŭn yơh. Yua hiư̆m pă, arăng ƀuh triă ta hmâo phŭn akha. Tui wa mơthôm ñu năm thư djăp anih. Yua anŭn yơh hmâo tơlơi ur krao, laih hmâo tơlơi tơnap, tơlơi đuaĭ kơdŏp anai dih arăng tui kơsem lăng. Yua hơdră wa mơthôm ñu mơtrŭn, kơ tơlơi ur krao anai. Anŭn yơh truh ta ră anai. Samơ̆ truh ră anai ta kăn thâo ƀuh lĕ mơ̆n. Ta lĕ bruă anai ƀu hmâo kơ ñu ôh. Bruă anai lĕ wa mơthôm ñu pơhiăp ƀu hmâo ôh, tơ anŭn ñu hmâo yua pơdip anai kơnơ̆ng ñu dŏ sang đôč. Pơ tơdah dŏ sang ñu hmâo rup anai lĕ, mơ̆ng mơđung ră anai ƀuh anai. Anŭn yơh tơlơi plư, tơlơi hiăp Cộng sản Việt Nam ih anŭn hmâo ôh. Brơi ih lăng bĕ met wa ayŏng adơi plơi pla ta hơnai dŏ mă bruă brơi kơ ayŏng adơi met plơi pla ta dŏ anih. Tăp ngơ dih, dŏ rŭng răng, dŏ pơkơning. Laih dơ̆ng lu tơpul hơnai. Gah tơlơi đaŏ wa mơčăm dŏ mă bruă. Bơ gah kơ kiă kriê čar, čar kual, kual hơjăn lĕ. Tơlơi ta ƀuh, tui ih duyên ƀu đaŏ, tui yơh. Abih bang bruă kơ ñu mơsĕ sĕ đôč yơh mă bruă kơ ñăm kơ tlaih kơ ană ƀôn sang. Tơlơi đaŏ kơ ñu mă bruă kơ tơlơi đaŏ mơ̆n. Bơ bruă kơđi čar ñu nao tơlơi kơđi čar mơ̆n, brơi ta thâo. Anŭn kơđi čar ta kiăng kual hơjăn kơđi čar yơh mơ̆n. Tơlơi arăng tŭ ơ kơ mơnuih mă bruă tŭ hơyuan mơ̆n kơđi čar brơi kual ană ƀôn sang ta ñu ruah. Mơ̆ng anai pơ anăp. Bơ kơ tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ anŭn abih bang phung ƀuôn jai mơnuih brơi luă gŭ hăng tơlơi phiăn. Anŭn tơlơi ră tơlơi abih bang ană tring ƀôn sang Dêga ta anăm čruk jơlan ôh mơ̆ng tơlơi hơdip mơ̆ng bruă mă. Kơ̆t ta ngă ta khŏm mơ̆n kơnang. Tơpul kơyâo kơ ñu hmâo akha, hmâo phŭn lĕ, hmâo akha lĕ hmâo phŭn. Tơdah kơyâo lĕ ñu hmâo akha, hmâo phŭn, ñu ƀu rŏng kơjăp. Tơlơi bruă ngă kơđi čar ta mơsĕ mơ̆n. Tơlơi đaŏ ta thâo, tơlơi đaŏ ta thâo krăn ta hmâo Ơi Adai ta hmâo huĭ. Pơ lŏn čar, ta thâo krăn kơ lŏn čar ta pô ta kăn rŭng mơ̆n. Khă dah sui, ƀôdah kaih, ƀôdah tañ, ƀôdah tơnap, ƀôdah dleh, ăt ta mơak ƀuh. Yua kơ ta thâo krăn laih. Ta hmâo huĭ kơ ta hmâo yơh tlĕ lŏn ala arăng, ta hmâo mơdjai mơnuih, ta hmâo ngă soh mơkăn ôh. Kơnơ̆ng ta nao hăng tơlơi keh gao, hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi krăp hrơi mông. Ƀuh tơƀơi tơlơi tui anŭn. Anŭn anai Yuan hơnai ñu rŭng tui mă. Ñu kiăng čưh hĭ, ñu plư, ih ƀuh ñu plư, ñu tuh prăk, ñu ơi hăng tỉ tấn tuh prăk. Ñu kiăng rơprai abih bang mơnuih ƀing tị nạn. Wăt čar rơngiao, mơsĕ mơ̆n, kơ tơlơi ñu kiăng rơprai mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀu dưi ôh. Yua kơ lĕ, hmâo hơdră ih, wa mơthôm kơ kơsô hlâo dih ñu mơdưm lĕ djăp anih lĕ, ƀơi anih čar ƀơi. Mơ̆ng kơ̆t hmâo tơlơi truh tăm ƀing tơpul mơ̆ng quốc hội arăng thâo. Anŭn hơnai ƀing tơpul mă bruă Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ hơnai arăng kơsem lăng ană ƀôn sang Dêga tơlơi hiư̆m pă. Ñu sa ai mơ̆n. Laih hăng anai ñu dŏ hơdơr mơ̆n kơ bruă lŏn čar kơ ñu pô. Yua kơ arăng yap ñu iâu quỹ người thượng. Brơi ta thâo anŭn quỹ người thượng hiư̆m pă. Rơnŭk quỹ người thượng kơ ruai kơ lĕ dơ̆ng, hăng anai lĕ hlâo dih kơ ruai laih, sui laih, anai kơ ruai pơdah kơ lĕ dơ̆ng. Quỹ người thượng lĕ abih bang ană ƀôn sang ƀing thế giới anai lĕ arăng trŭn pơ ta. Ta djai brơi kơ arăng anai yơh. Tơm gưl, tơm rơnŭk, tơm prăng. Ta djai mơ̆n. Mi ta djai, mơ̆ Yuan ta djai. Anŭn anai tơlơi quỹ arăng djru gum gŏp, arăng djru kiăng xây dựng, kiăng djru pơ kơ Yuan pia xây dựng pơ kơ ta anai lĕ arăng pơmŭt hăng anih đôč. Anŭn hơnai arăng ka ƀuh pô hlơi ôh thâo, tơdah tơ mơ̆ng anai pơ anăp, ñu leh hĭ bruă kiăng hĭ ƀôn sang Dega ta sa. Pô arăng ruah, tơm bruă pô anai yơh, mơ̆ng anŭn arăng pŏk yơh, ngăn anŭn. Leh kơñăm mă bruă kơ ană ƀôn sang ta, pơkra djăp tơm kơnăm pơhrăm ƀing mơnuih ƀôn sang Dega ta. Yua anŭn pă. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi biă, tơlơi video, wa mơthâo mơhiăp, lŭk video rit đưm dih. The warrior will never give up. Mă mơ̆ng ñu nao anai yơh, arăng ƀuh leh arăng dah đĭ arăng. Pioh kông ngăn arăng djru, arăng kơpul mă arăng kơpal čăk. Anŭn ta. Bruă anŭn hmâo đuč đač anai ih ƀuh. Yua dah bruă anŭn hmâo sĭt ôh, hiư̆m pă yua kơ anŭn tih hiư̆m djăp dih. Hiư̆m pă arăng thâo djru ta lĕ. Hiư̆m pă arăng tui ĕp ană ƀôn sang Dega ta lĕ, anih Kampuchia djăp dih lĕ. Mă mơ̆ng thŭn 2001, thŭn 2002, thŭn 2004, to help the oppressed people around the world, especially the indigenous Dega people, is the most important and the greatest work for anyone in the world could have done. This is really come to my heart because for what they've done for me, for our people. And also, if it wouldn't have been for the Radical Party, the suffering of my people will never be heard, will never be heard around the world. But now, many governments, as I know of, they went to Vietnam, they pushed Vietnam to respect our right and also to treat us better. Because of that, our people right now, the situation is a little bit better. It's not stopped. They do not stop of treating our people bad, but it's not as harsh as before. All they're doing right now is to threat our people, not to follow MFI, to listen to me especially, or they'll be in prison. Or if they found them talking on the phone with somebody in the US, they will arrest them and torture them for a while and then send back home, send back home. Ok, mông anai bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm tŭ sang anai hlŏm jih mông laih, kơ mông mơnit mông dơ̆ng, mơi mơđung đĭ kơ tơlơi hơdră, grăp phrâo, grăp tơlơi mông, hăng tơlơi anŭn kâo pơdah kơ lĕ lĕ yua dah abih bang bruă tơ ƀôn sang ta ñu rŏ đing. Ayŏng adơi plơi pla thâo yă bruă anŭn mơ̆ tơ mưč, leh dơ̆ng ƀu djơ̆ bruă mơ̆ng đưm ôh, bruă tơ hmâo mơ̆ng anai anŭn jing. Yua anŭn ta rơngot mơ̆ tơlơi rơwel rơtlê anai, anŭn kâo mơđung brơi ih ƀuh klă. Mơ̆ng pă ta hmâo phŭn kha. Yua anŭn ƀôn sang. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ih.